ni pulena lam soko khapangni takotai bukhuk songno tangni hingge tin norni bagai ang thaisa thai kok salanya hne tini hanyu hai tini norna ang jorona oi ma phaipi kwa khapangni takotai bukhuk song ang norni bagai kok sana ni phaimani hingge mo hai tini horoksa umor soksok ya serai tini bo cancer bemar bai majagai thongoro gelai tongnani nangkha belai kheno wana mi sinjata khapangni takotai bukhuk song umor soksok ya serai tini ni boyes hoito 15-16 বছরনি borok ba asangni charai hine seng koktomani bisingtei sawi mangkha abose bo tini nogo cancer bemar bai tini majagai tini thongoro gelai tongnani nangkha belai kheno khairu mi sinjata khapangni takotai bukhuk song tai dam hungke जों koktomani bisingtei sawi mangkha khapangni takotai bukhuk song borokni nong nukhungo belai kheno sukjaya belai kheno borok gori tini ma babu song kosto mosto tini nukhungo choli tonglaimani bisingose bini sajala tini mo haike cancer bemar bai majagai ti thego robon sawi otoma ngei nani nangkha tini khapangni takotai bukhuk song borok thungo contact khaimani bisingtei sengno sahorka tini borok lukorongno kisa misa coba san horka borokni hastaini hakaham sini tipra satongnai rok je bono kisa khairukjagoi je manmani khoksa khoknei tini bono chobalai di hinei bini nokni bini ma babu song koi horka khapangni takotai bukhuk song tripura sarokni bisingo baksa tripura sarok tini oma hai cancer bemar bai ba haimil jaya anglaimani tabuk khano thaklaimung thagyako tini cancer bemar bai phono manjak senai ba ki tini problem phono ungsinai tini bibinno rog bai manjagai ti mo haike kosto ke tini thongorok kelai tonglainani nangbo khapangni takotai bukhuk song hingke o je hamya kalainai je cancer bemar bai manjaknani bini mung hingke जों sawi mangkha Kriton Tripura hanei hingke bini buphani mung hingke Amrita Tripura hanei जों sawi mangkha hingke bini bumani mung hingke Mantia Tripura ni जों sawi mangkha hingke bini address ba bini kami hingke Champaknagar Matai Belonia South Tripura ni जों sawi mangkha khapangni takotai bukhuk song hingke borok tabuk botabuk oje Kriton Tripura no bini ma phasong rang pusa kari phono khoksa khongni je tongmani je ma matarimani bisingtei mongni nokhungo je kisimisa puisui ba marmata riwoi tongmani bisingtei tini abono phaloi tini Kriton Tripura no tini kosto mosto khe hamrui jamano hnei tini bini nok nukhungni bini ma babu song tini bono GB hospital o talangai thangai kha ba treatment khai tongo khapangni takotai bukhuk song abono khapangni takotai bukhuk song ang screen no je borongni onna boro norok borongno je skapana je mansak 1 টাকা 2 টাকা tini nini coba nini 1 টাকা coba ma bai tini khoroksani langma tini kethangai phaimano ba bini langma hanyu haitaisa bo kaham ka phaiman phirana hanei जों puitu khlaio khapangni takotai bukhuk song norok bono je mansak coba horlai gorodi heke khapangni takotai bukhuk song ang tai bisi kok saglaka je lai thangjak ayesa de borma tini boto matai sai thangka tini boto thainyo thangka tini bini kaile pandawo bini kale bari prose bini dini langma soi thangka hingke khapangni takotai bukhuk song je baksa luku je nai tongnai rok baksa chini tripura sarok je a video no nugoi जों sini tropti जों roi bini nok nukhunga thangai जों bini ma babu songbai जों thaija thani kok songlai mani bisingtei je baksa sini nai tongnai lukurok belai khano जोंनो comment hamjarok phaidai ka norok khe je oboro no angkoni musungu khapangni takotai bukhuk song norok khe nogo thoi ba rokowoi hani mobile naiei sabuni sa ya ba comment hamjaro laina simi chukdi ang joto borno saya obo khapangni takotai bukhuk song o je comment nai rokno sau au sengbo saimano khapangni takotai bukhuk song khorka bahar bo thaini borok ngei sengbo joro o koklai thangai mano ba saya sajagai mano abo mistake ngei mano theba जों obotei rok no जों sawi mano but tini o je borok comment hamya khaini rok borok tamo thoi
noko tong gei tini comment hamya khailanya ni borno na shelanya ni tini bono hamya sanani bono hamya sanani abutei simi se khaimano ang obo jotto borno saya baksa je nai tongnai lokorok no sasao abono khapangni takotai bukhuk jong tini ang kubilang ma tv ningi norni takuk juel tini jor lai thangai man o jorowo norok ano subana sanango ba ta sari sete sabut khanya nango tini baksa abahai bororok je tini nogo thoi comment hamya khanya ni bunyo ba bunyo hamya sanani abahai simi jogo abono ang ma koyo khapangni takotai bukhuk jong omahai bororok no norok hai borok ni bagai no tini sini baksa tipra sarok tini ba omahai je buskango agu bithangai maya ngai tongo tini o IS thimani tini singbini nogo thangai ground report khaika sini tamo saya tongba sini tam hamya ngkhaba thik ase sing koklai sajagai mano ba mistake ngai mano ngi nang saya tongkha nang saya ni sadi ba te kisa kaham ka kok sadi te kisa kaham ka serengdi a kok sadi I abo sa phiru khabangni takote bunghuto bat ang obo joto borokno saya obo je o baksa comment hamya khainai ba singno hamya khai kutungnai khuk seleng wat bai kutungnai emo hai borok rongno sasau khapangni takote bunghuto tangai hingke ang kubilang ma tibiningei ang adino ground report khaika borong IS asungni nogo ba IS ani bini bosai khapang debor ma sungni nogo tini abono norok serai bongni nongno khungo thangai sengnai mani bisingtei norok sawi ma khana je khapangni khuktibo bo tamo kok kesarkha ba tini berengei IS hani buma bo tam hani kok kesarkha abo bo norok serai sawi ma khana heka khapangni takote bukhusong ang tai bisi kok saglaka ba ani kok samarok saya takho norok nakadi ang kubilang ma tibiningei norok ni takhuk juel deborma hanyo hai ang asuk sawinyo o video no mathaka ba ani saya tomor tongkha norok nakadi hanyo hai jotono no hambai hine ang o video no mathaka